Este es un mensaje de Black Hat para el mundo. Ya sé lo que están pensando. ¿Dónde está mi video? ¿Qué pasó? Estaba aquí hace un minuto. Vale la pena ver la expresión en sus rostros. Pero la organización Black Hat regresará más fuerte y poderosa que nunca. Y entonces, cuando el internet esté contaminado de mi gloriosa maldad, entonces pregúntense si pueden bailar.